Kon ta bayendo ku e konstrukshon òf e asuntu di e wari polis, di strandpolitie ei? Bo sa, esei mes ta un di e puntonan ku mi ta ta spera ku bo a trese dilanti pasobra nos ta hopi desapuntá pasobra ku nos di sindikato ta hasi nos bèst, kual ku eigentlik mi tin ku bisa bo no ta nos trabou. Nos no mester kana bai seke esaki, bai seke esaya, wak Pusha kiko ta kos. pusha kos, korekto, ta e palabra korekto. E kos mester wòrdu pusha dor di gobièrnu, dor di e hendenan ku ta konserní e e asuntunan ei. Pero nos komo sindikato nos kier pa e kos ei wòrdu lográ i nos a trese dilanti, ma kasualidat awor e mi a yama un par di hende, mi no a kontá, mi sa si nan ta ta bezig net e ora ei, mi kier a double check promé ku mi a yega. Pero ultimo tin un problema Tokante e problema di penchi. Si bo komprondé bon, bo mester, Embarkamento. si, bo mester tin kuatro punto pa bo trek e vijf, vijf meter rode lijn, bo mester dos meter na banda ku ta rekone. Pero parse ku tur kos ta kla, vergunning ta kla, ma chek ku meneer, Kadaster tip. meneer direkteur di DOW, masha amabel mes. Meneer Gomez? Gomez, korekto, Ok. si. Tremendo persona. Pero el a bisa mi tur kos ta kla, tur kos ta ingeleverd, Sint Regis tin tur kos na ordo, pero ora bai chek nan no tin, e guy constructor ta bisa mi e no tin penchi. Kon e por kuminsá marka un tereno unda e no sa unda e tereno ta? Pasobra e tereno ta kore for di kaminda te na beach. Mi a bisa awel trahe riba laman anto, awor ta bira algo zuiver pasobra e no tin marka tòg. Pero, manera mi ta bolbe bisa atrobe, e mester e kuatro puntonan pa e por. I esei ta kadaster? Segun mi a komprondé ta kadaster, despues nan a bisa mi ta dip. Bo yama meneer di dep, meneer directeur, bo lubida su nomber. Maduro. Maduro, correcto. Pero um, ma keda medio leu. Ma keda Pero medio hermano, splikami un kopo e pueblo komprondé den un idioma krioyo kiko ta e deal. Pasobra awor ke bo sta hasiendo bo trabou den esun ku tin. Pero boso mester tin un kla si nan kier pa boso sali. Kiko Sí. ta e plan di nan anto ke e, e, e strandpolitie bieu? Bo Kiko sa- ta e idea? Di unda E tur kos- strandpolitie bieu mester wòrdu bashá Pa nan kaba ku nan Proyekto. proyekto di embeyecimiento of por ta whatever ku nan tin patras pa hasi. I ègt mi bisa bo sinceramente wari polis awor aki nan ta hopi pretá ku e hotel. Hopi hopi pretá. Mucho cerca. Nos tin nos tin awor aki nan mes ora e patruyanan ta pará bo ta wak bo ta wak duidelijk kon e truck, bo no por kulpa e chauffeur tampoko esei ta su parti trabou, e ta drenta den e parkeerplaats di di polis blokea tur e patruyanan pa e deskargá. Awo, imaginá bo e meneer tin un Ah, emer. de nada ta gai descargá ta? Sí, anto imaginá bo e chauffeur mester bai un emergency un rato, anto un tin hende pa hala e truck. Ora e patruya tin ku sali, ta e blok e no por sali. Bueno, ruman, bo tin ku bis'é no para e truck einan. Bo ta No. kohe bo garoshi, lasta bo kohe bo paden. Pero e kos ta ku e lugá ei mester wòrdu verplaats kaba, esei ta I punto uno. unda boso ta bai awo? Of unda ta e plan? E banda me, E plan ta, tiki pa nort, tiki pa tiki mas pa nort. Bo bisa Nos a sali di bisiña di No, pa zuid, Sint pa zuid, pa Regis zuid, bira sí. bisiña di Phoenix. Divi. Pa zuid mas, pa zuid. Sí, korekto. Pero kita pasa, Phoenix tin parkeerplaats, dus nos no ta pegá ku un edifisio. Ora ku bo hal'é mas e banda, bo tin e parkeerplaats ku ta bai Pero banda awor di bo ta muchu serka di e operashon di Es. di komo e hotel? Sint Regis, Sint Regis. Anto korekto. einan bo ta bai un tiki serka di parking lot. Ku ta un spasio hopi mas leu di hotel. Exactamente, korektamente. I banda banda bo ta bai haya bo ta maka ku parkeerplaats. E uniko parti negativo ku si nos a haya ultimo i no sa si por tin kambio ainda, ku nos ta ta hopi riba beach, kual ku esei ta e bedoeling. Awor aki nos a wòrdu hala komo kasi shen meter leu fi beach. Kual ku mi ta haye tòg un tiki jammer, tiki laf pasobra e bedoeling tabata asta pa ultimo nos trese un un dinghy, un ko chikito, pasobra manera boso sa hopi kos ta pasa riba laman, anto pa bo wara nos koleganan di maritim e ta tara hopi, si bo por tin un dinghy djis yega gara tene, e ta un solushon. Pero nan di wavefront tambe, pero no ta us'é mas? No, ma como di wavefront ta hopi placa pa bolbe drecha nan bek. Nan ta, nan a para asina hopi cu nan tin, segun mi a comprende, no, mi no wak nan, pero e ta costa hopi pa por drecha nan, pone nan optimal bek. Dus esey a bira mane un caso ke no ta vatbaar mas pa awo, laga nos pone asina.